Lorenzo ntabwo agiye imbokoboko kubera ko Darconovic akigera mu Rwanda yahise atangira imikino y'amarushanwa ya competition. Ndumva irushanwa rya mbere yakinnye niba mbyibuka neza ndumva ari Sekafa Kagame Cup. Sekafa Kagame Cup yabaye wa kabiri kuko yakinnye umukino wa nyuma atsindwa kuri final. Abo wa kabiri ntabwo ari resultat mbi kuko yari umutoza mushya muri equipe nshya atamenyereye. Mu mikino yatsinze harimo n'amakipe mu by'ukuri akomeye yasezereye. Yasezereye equipe ya Al Hilal Omdurman yo muri Sudan. Urumva ntabwo yari run mbi muri Sekafa. Irushanwa rya kabiri yahise yinjiramo ryari irushanwa rya CAF Champions League. Equipe ya PRFC mu by'ukuri yari ifite inzozi zo kugera mu cyiciro cy'amatsinda kurenga round ya kabiri bakagera mu cyiciro cy'amatsinda nkuko ya PRFC yakunze kugenda igarukira ku muryango n'ubundi nako byagenze kuko Darconovic yabashije gusezerera Azam yo mu gihugu cya Tanzania. Arakomeza ajya kuri round ya kabiri ari nayo ya nyuma. Asezererwa n'ikipe ya Pyramide yo mu gihugu cya Misiri, ikipe ikomeye ikigugu muri Afrika. Banganyirije Kigali atsindirwa nayo i Cairo mu gihugu cya Misiri. Iyo Pyramide nayo nakomeje ubiri ku mukino wa nyuma wa Champions League ndako yasezerewe n'umugabo. Ni run nayo yakamuteye ishema mu by'ukuri urwego rwa equipe yararimo. Atangira shampiyona rero atangira shampiyona nabi cyane ku buryo murabyibuka nk'umukino wa mbere yagiye gukinira i Rubavu anganya n'ikipe ya Etincelle mu by'ukuri bona kina nabi biramugora gufata umwanya wa mbere ku buryo faza kandi yaravuye mu mikino ya kafa kina neza abantu bavuga bati zizajya zirya binga ariko akinjira muri shampiyona equipe yikubise hasi. Atangira kujorwa no kunengwa n'abakunzi ba PRFC ndetse na leadership ya PRFC ku mitoreze y'abakinnyi ndetse no kumenya guhitamo abakinnyi ba nyabo bo gukina mu gihe gikwiye. Inconsistency ukudahozaho mu guhitamo abakinnyi 11 bakina. Hari imyanya yagiye ihinduka wenda turaza kwigarukaho nk'umwanya twavuga ko atangiye ukinwaho n'umukinnyi A hakagira igihe cyo gukinisha B C zikabigiye kurangira hari gukina C. Iyo myanya yagiye ibaho nagwa nk'urugero rumwe wenda mwitiremo n'indi myanya. C zitangira hakina Gatadeo Ruanga kuri gatandatu bigira nyuma aba Dauda Yusuf. Faza rirangiye bagarura Pichu mu rundi bitwaye Nshimirimana Ismail Pichu. Ubu ni wakina mu kibuga sezigiye kurangira ari ukina ubanza mu kibuga. Urumva muri equipe imwe ba nimero 6 urese yaragize igihe cyo gukina abanza mu kibuga. Wajya ku ruhande rw'ibumoso ukabibona, wajya mutemo bwugarizi ukayibona, umwe mu defenseur beza Tuyisengere Sene yageze aha mu pointer wa exactly inyuma izamu naryo mu defenseur beza twagize muri championnat twabonye bafite impano kandi bakiri bato. Aliyuswane ubu ni umubenchero uhoraho. Izamu byatangiye Pavel Nzira ntiyigeze akora skandali wenda zimukura mu izamu. Umunsi umwe yarabyutse yisanga muri frigo ayigumamo. Ubu ni umuzamu musimbura mu buryo buhoraho. Ibyo byose rero hakiyongeraho n'ibindi bivugwa turavuga muri Zandani byo kuba mu by'ukuri agence abamo yo gucuruza abakinnyi. Hari byagiye byafekte equipe ya PRFC muri uko gukonjesha abakinnyi abatemera terms abatemera deal yabaproposaga zo kubasohora mu gihugu abajyana hanze. Haravugwamo amafaranga ya Nige na Clement, hari bivugwa promesse yamuhaye n'ibindi. Hari abakinnyi bitwa ba Aliyuswane, hari bivugwa hari ibyo yapfuye na Lampte umukinnyi uhembwa neza kurusha abandi mu Rwanda, umwe mu bahembwa neza muri akarere duherereyemo ka Sekafa. Uwo mukinnyi muri PRFC ari muri frigo arakonje nta kina ntinyagambura. Hari ibivugwa by'icyo yapfuye nawe. So bakaheraho rero abafana na leadership y'ikipe ya PRFC avuga ko equipe bafite n'urwego rw'imikinire yayo n'urwego igaragaza ari umusaruro muke. Ushobora kubona ari ya kabiri, ushobora kubona yatwaye igikombe cy'amahoro, ariko ibyo ntaho bihuriye n'ibyo PRFC yakagezeho nuko yakabaye ihagaze ubu ngubu. Iza kubikoresha groupe yayo neza, ifite umutoza mwiza ushobora gushyira equipe hamwe akayibyaza umusaruro. Kwizigira kuki kwirukanwa kwa Darconovic nta muntu byababaje? Impamvu ntayo byababaje biraturuka ko by'abantu bagiye babona umupira wo mu Rwanda. Ubamo abawubamo barazwi. Hari abantu bakurikirana umupira umunsi ku wundi bari mu byiciro bisanzwe by'abanyarwanda. Harimo abanyamakuru bakora ibiganiro bya sport, harimo abayobozi b'ama equipe,
harimo abatoza hakabamo ndetse n'abafana. abo bantu bose bagira ibyo babona. nitujya kureba APR Football Club gufata icyemezo cyo gusezerera Darconovic, tukabirebera kuba yaratwaye Heroes Cup, tukabirebera kuba yaratwaye Peace Cup, ntabwo biriba bihagije, kuko ibyo bikombe n'uburyo yabitwaye nabwo ntabwo yabaga yagaragaje urwego rw'imikinire ruhambaye. uvuze ibikombe yatwaye, navuze ko yagiye atagiye imbokoboko gusa, ariko se hagize ukubwira ati baramurenganyije, yaba nawe adafite ukuri? Yego, hari abantu bamaze igihe basobanukiwe iby'umupira, basigaye batubwira ko kwibanda kuri statisitike ariko kuyoba kwa mbere kubaho mu mupira. Statisitike, imibare, kuko imibare wambwira yo kumbwira ko wakiniye na Gasogi United 1/2 ukayikuramo kuri away goal, uri kipe nka APR Football Club, ntabwo ushobora kuza kumbwira ngo iyo statisitike iraza kukubakinga. kuba waza ugatsinda match imwe ntabwo bikugira umutoza w'igihangange. Rero icyo nakubwiraga, ngewe guhagarika Darconovic, impamvu nta muntu byababaje nuko uburyo bw'imikinire ya APR Football Club buri wese arabibona ko buri terrible. Identity ya APR nta mupira mwiza yakinaga mu kibuga usukuye. Wawundi uvuga ngo ni ikipe ya mbere irimo irakina n'ikipe irayempoza, irayihaga, irayisatira, irayitsinda ibitego bifatika. Ni APR yo gutsinda 1-0, ni APR yo gutsindwa n'amagaju, ni APR yo gutsindwa na Mukura. Nta nubwo ndibuze kuri Darconovic. Abantu niba ari statisitike mushaka kujya kureberaho, muhere kuri Thierry Froge yatwaye igikombe cya shampiyona umwaka ushize, APR iramusezerera adatsinzwe, unbeaten. Yazize iki? Yazize ko akina umupira ushaka identite y'ibyo akina ntubibona. Ni umutoza wazaga mu gitondo agaterateranya, akabona igitego kimwe akakiryamaho kwisha manene. Abakunzi ba APR Football Club icyo cyarabaye rero niki Rovuyan, bituruka ku kintu cya mbere cyitwa Darconovic aza yazanywe n'izihe ntego. Yaje Thierry Froge aje gusimbura, yaratwaye igikombe cya shampiyona, yaje n'umuntu bahaye intego zo kujya mu gikombe. bose yari yagitwaye unbeaten Thierry Froge adatsinzwe. Atwaye igikombe ari unbeaten. Abantu baravuga bati iyi kipe itwaye igikombe ari unbeaten, bagiye kwishaforinga, bongeremo izindi mbaraga, bongeremo abandi bakinnyi beza, noneho itwereke yitware neza mu ruhando mpuzamahanga. Yari objectif ya mbere. Intego ya mbere yari yahawe ya Darconovic kwari ukuza agatwara ikipe muri Champions League kandi akitwara neza. Ikintu yakoze muri Champions League wavugaga abantu bamushimira no gusezera ikipe ya Azam, nibwo bavuga ngo yakoze akazi katoroshye. Ariko Pyramide isanzwe ari ikipe ikomeye muri Afurika, n'ubundi yaramugaritse. Ibyo ngibyo nta muntu wagiye ngo afate Darconovic amutemereye itaka, ko Pyramide irimo irakina finale, ntabwo ari ikipe yoroshye. Ariko mu kugaruka muri shampiyona, APR twese icyo dushinzwe ni amakuru barayaduha abayobozi, amakuru turayishakira. Twaje kubona recruitment zikozwe, turavuga ngo APR ibintu igiye gukora muri shampiyona ntibisanzwe. Bazana abakinnyi beza bahenze ku rwego rwo hejuru. Abantu baravuga bati iyi APR mugiye kwibona isa nkaho ari and yet za recruitment, za expectation z'abafana, za expectation z'abanyamakuru, ubwiza bw'abafana, ubwiza bw'abakinnyi ba APR ubupemera mu guhenda kwabo. APR ntabwo isa nkaho ari nshya, ubu ntabwo isa nkaho ari nshya. Reka mbunganire, kuba umukinnyi ari mwiza yetegare ko abahenze muri 2020 urashava yuko umukinnyi ashobora guhenda ariko mu kibuga adahenze. Ari profile APR yasetsa. APR yagarutse kuri politiki y'abanyamahanga. Anyeka yuko ibyo kwizira yavugaga by'abahenze, abakinnyi APR yagiye igura rimwe na rimwe wasangaga. APR yari yaravuze ngo tuzagura abakinnyi bahamagaye mu ikipe y'igihugu, cyangwa bakinira ikipe y'igihugu, cyangwa bakinira ikipe y'igihugu.